Уе зӕр хорз! Нӕ телекомпанийы ныффидар хорз фӕтк. Алы изӕр дӕр бӕстондӕрӕй ӕрныхас кӕнын ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг цаутыл. Социалон къабаз ӕмӕ культурӕ, спорт ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад, горӕты райрӕзт ӕмӕ арӕзтад. Не ргом аздахӕм ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕм. А изӕр та радыгон изӕры ныхас цӕудзыстӕм ӕмӕ кӕндзыстӕм ахуырадыл. Куыд зонут, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг фехъуыстам ахӕм хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Цӕгат Ирыстоны сног кӕндзысты райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ. Цӕмӕн бахъуыд уыцы ногдзинад? Цавӕр ногдзинӕдтӕ йӕм бахӕсдзысты, цы пайда уыдзысты, цӕмӕй хицӕн кӕндзысты, ныртӕккӕ цы уроктӕ ис, уыдонӕй? Ацы темӕйыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Не студимӕ та ӕрбахуыдтам ацы фарстамӕ бар чи дары, уыцы адӕмы. Фриаты Хъазыбег, Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сӕрдар, Бекъойты Аслӕнбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ Цъехты Эльбрус, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хицауы хӕдивӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ мын ӕхсызгон у абон уе ртӕ дӕр ам кӕй стут, уый. Цӕмӕн, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбарут. Иу хӕстон адӕймаг, иннӕ фӕсивӕды хъуыддӕгтыл чи кусы, уый, ӕртыккаг та патриотон хъомылад чи кӕны семӕ, уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хъазыбег, дӕуӕй райдайдзынӕн. Иугӕр ныртӕккӕ ногӕй дзурын райдыдтам ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктыл, раздӕр сӕ уырыссагау хуыдтой НВП, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн уый хорз зонгӕ у. Дӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодтай, стӕй ма баййӕфтай уыцы рӕстӕг, ӕмӕ скъолаты уыцы предмет куы ахуыр кодтой. Кӕй йӕ сног кӕндзысты, уыцы хъӕппӕрис дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ цӕмӕн? Ерӕй куыд зӕгъӕм, раздӕр скъоладзауӕй райдайӕг цӕттӕ кодтой ӕфсады хъуыддӕгтӕ. Сывӕллӕттӕн ӕй ӕмбарын кодтой, алы скъолайы дӕр хӕцӕнгарз уыди, уыдис бынат кӕм хстой. Уӕд, уӕд ма йӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ лыстӕг ӕхстон, ӕхстон малокалиберный кӕй хонынц, ахӕмтӕ ӕмӕ сӕ ӕз дӕр скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд, уӕд нӕм бынат дӕр уыди, тир дӕр нӕм уыди, ӕмӕ гыццыл мӕнӕ азты хистӕр кълӕсты чи ахуыр кодтой, уыдон уже хсгӕ кодтой ӕмӕ уже зыдтой. Ме фсадмӕ куы ацыдысты, уӕд сӕ цыдӕр бындур сын уыди ӕмӕ уым бӕргӕ кодтой ӕфсадмӕ, рогдӕр уыди бӕргӕ сӕ службӕ райдайынӕн. Стӕй уӕд уӕхӕдӕг ӕй зонут, хабӕрттӕ куыд цыдысты, вот фехӕлди цӕдис, фехӕлди уыцы хабӕрттӕ нал уыдысты ӕмӕ чи сӕ цӕттӕ кӕндзӕн скъоладзауты ахӕм хъуыддӕгтӕ нал уыдысты ӕмӕ рох фӕци цыбыр ныхасӕй. Ома дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы хъӕппӕрис? Уӕдӕ, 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 уӕдӕ. Ӕнӕмӕнгӕй, уӕдӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕлӕ, уӕлӕ ма баксут, цы хабӕрттӕ, цы быцӕутӕ цӕуы нӕм фымбылӕй, алцыдӕр, алчидӕр нӕм лӕбуры, чидӕр мӕнӕ хӕсты комы лӕууӕм Украинӕйы райдай, уӕлӕ Сирийы райдай, алырдыгӕй нӕм лӕбурынц, уӕлӕ нӕ сыхӕгтӕ дӕр афтӕ уӕлӕ ма баксут. Хуссар Ирыстон уым дӕр сӕ уавӕртӕ хуыздӕр не сты ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты цӕттӕ куы нӕ кӕнӕм, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ мадӕлон зӕхх, нӕ Уӕрӕсе, нӕ Ирыстон куы нӕ хъахъхъӕнӕм ӕмӕ сӕ цӕттӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд уавӕртӕ уыдзысты ӕвзӕр. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъуыды кӕнынц нӕ хицауад дӕр, нӕ сӕрдартӕ скъолайы хъуамӕ уыцы хъуыддаг сывзӕра ногӕй ӕмӕ ахуыр кӕнӕм не сывӕллӕтты. Бамбӕрстон дӕ. Арӕнты мӕ хъахъхъӕнынады кой скодтай ӕмӕ ууыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, раздӕхдзыстӕм ма йӕм. Аслан, дӕумӕ та мӕм ахӕм фарст ис. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сымах ведомство расидти уыцы хъӕппӕрис, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сног кӕнӕм ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ, Уыимӕ ма, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд советон рӕстӕджы куыд уыди, афтӕ. Раст хъусынгӕнинаг у? Уыцы хъӕппӕрис рацыди фӕсивӕд комитетӕй. Нӕхӕдӕг ӕй уынӕм, фӕсивӕдимӕ кусӕм. Мӕн ӕмӕ Эльбрус дӕр ма мын зӕгъдзӕни, ноджыдӕр бафтаудзӕни мӕ ныхӕстӕм. Ӕмӕ фӕсивӕдимӕ загъта та ОБЖ-йы предметтӕ дзы уыди, ӕмӕ сын уый сӕ зӕрдӕтӕ не нкъардта афтӕ. Фӕлӕ сӕм ныр куы бацӕуынц ӕмӕ сын лӕппутӕ куы бавдисынц хӕцӕнгарз, ӕмӕ уыцы хӕцӕнгарз сӕхи къухмӕ куы райсынц, сӕхӕдӕг ӕй куы бавзарынц. Уӕд сӕм уый хуыздӕр фӕкӕсы. Ӕмӕ мах дӕр рахастам уыцы хъӕппӕрисмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд нӕ рауайдзӕни раздӕр, куыд уыди предмет цӕдисы рӕстӕг, афтӕ, уӕддӕр дзы элементтӕ, афтӕ зӕгъон, элементтӕ дзы уыдзӕни. Фӕнды нӕ, цӕй тыххӕй алы районы дӕр уа зональный центртӕ. Уыцы зональный центрты цӕттӕ кӕндзыстӕм фӕсивӕды. Мӕнӕ ӕрдӕбон Казбек куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ, кӕд дам дӕ фӕнды сабыр цард, уӕд дӕхи хӕстмӕ цӕттӕ кӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, нӕ фӕсивӕд гыццыл сӕ ӕнӕниздзинад, афтӕ зӕгъон, ӕнӕниздзинад дӕр гыццыл фӕцухи, ӕмӕ бирӕты фсадмӕ фӕнды, фӕлӕ сӕ сӕ бон райсын нӕу. Уый тыххӕй мӕ сӕ здоровье, се нӕниздзинад нӕ уадзы сӕ райсын. Мӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, ныртӕккӕ сӕ тыххӕй хорз куыстмӕ бацӕуай, уый тыххӕй ӕнӕфсадӕй зын у бахауын уырдӕм. Емӕ нӕ фӕнды, цӕй тыххӕй Иосы урочытӕ сбӕлвырд кӕнӕм ӕмӕ сӕ сӕ тыххӕй программӕйы фӕзыной. Ацы хъусынгӕнинаг куы рацыди, уӕд уӕ комитеты разамонӕг Джусойты Руслан афтӕ загъта, ома фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы сывӕллӕтты миддунейыл бакусын, уый иу, фӕлӕ ма сӕ цӕттӕдзинадыл. Уымӕн ӕмӕ ӕфсадмӕ чи цӕуы, уыдонӕн, дӕхи загъдау, се нӕниздзинад вӕййы цудыд. Фӕлӕ ам та ахӕм фарста фӕзыны. Ӕфсӕддон цӕттӕдзинады урочыты фӕрцы фӕфидардӕр уыдзӕн се нӕниздзинад, ӕви уӕддӕр физикон культурӕйы архайын хъӕуы? Уыцы куыст кӕнын хъӕудзӕни иумӕ. Физикон культурӕйы дӕр мӕнӕ гытотӕ дӕр дзӕгъӕл не скодтой. Гытотӕ дӕр ӕртӕккӕ скъолаты алкӕдӕр дӕр цӕуынц. Сызгъӕрин майдан дзы чи райсы, уыдонӕн сӕ бон ӕнцондӕр бахауын вӕййы уӕллаг скъола ахуырдзаумӕ. Ӕмӕ иумӕйагӕй иуыл кусын хъӕудзӕни, сӕ тыххӕй ӕнӕниздзинад дӕр сын хорз уа, сӕ хъарудзинад дӕр фылдӕр кӕна, ӕмӕ иуыл архайын хъӕуы не ппӕты дӕр. Ӕхсӕнады куыст дӕр, ӕхсӕнад дӕр хъуамӕ иуыл архайа. Разы дӕн демӕ, ӕрмӕст ма мӕхицӕй бафтаудзынӕн. Ӕрдӕбон загътай, ома ОБЖ-йы уроктӕ уыйбӕрц не ххӕссыдысты ӕфсӕддон цӕттӕдзинадыл. Гыццыл ӕндӕр цӕуылдӕрты. О, фӕлӕ дын гыццыл схъӕр кӕндзынӕн. Йӕ рӕстӕджы мӕн дӕр бахъуыд цавӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ, уый хицӕн ныхасы аккаг у. Фӕлӕ йӕ ОБЖ-йы программӕ куыд у ӕмӕ цӕмӕй арӕзт у, уый ӕз тынг хорз зонын. Ӕмӕ дӕ бауырнӕд, ис дзы хай хӕцӕнгарзимӕ кусынӕн дӕр, рӕнхъытӕй раст цӕуынӕн дӕр, медицинон ӕххуысӕн дӕр, противогазтимӕ кусынӕн дӕр, ОЗК кӕй хонынц, уыдонимӕ кусынӕн дӕр. Фӕлӕ ам сӕвзӕры иннӕ фарста, ӕмӕ ууыл дӕр тӕккӕ бӕстондӕрӕй аныхас кӕндзыстӕм. Чи сӕ амона, уый нӕй. Уый иннӕ фарста. Фӕлӕ уал сӕ фыццаг райдайдзыстӕм. Хъазыбег, ды загътай, ома скъоладзауты ахуыр кӕнын хъӕуы хӕцӕнгарзимӕ архайынӕн. Не? Аслӕнбег, ды загътай, алы районы дӕр сараздзысты зоналон пункттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ арӕхстдзинадон, сӕ фӕлтӕрддзинадыл кусой. Сымах центр дыууӕ йеддӕмӕ не стут, хохаг ӕмӕ балц. Ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр та у иунӕг. Ермайӕ ӕз хъуыды кӕнын ӕмӕ сывӕллон куы уыдтӕн, уӕд не скъолайы пъадвалы уыди тир. Тиртӕ дӕр. Алы скъолайы дӕр уыди ахӕм. Ныр уыдон нал сты. Сывӕллон иугӕр НВП сног кӕндзыстӕм, ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ, уӕд сывӕллӕттӕ кӕдӕм цӕудзысты? Сымах центр иунӕг у. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ фӕрсын. Главное, зональный центртӕ. Нӕ центр кӕд иунӕг у, уӕд ныр афтӕ хъуыддаг ӕрцыди ӕмӕ алы районы дӕр аразӕм зоналон пунктытӕ, центртӕ. Кӕцыты Ома цӕттӕ бӕстыхӕйттӕ ис? Афтӕ. Нӕ центры филиалтӕ сӕ ӕмбӕлы схонын. Кӕм цӕудзысты ӕфсӕддон уавӕрты, уавӕрты дӕр ахуыр сӕ кӕндзысты сывӕллӕттыл. Мӕ Патриоты схъомылӕн схъомыл кӕнынӕн ӕрмӕстдӕр ӕфсӕддон хъуыддаг нӕ хъӕуы. Уал хъуамӕ дӕ культурӕ дӕр зонай, дӕ истори дӕр хъуамӕ зонай, цыдӕр ӕндӕр зонындзинӕдтӕ дӕр дӕм хъуамӕ уа, ӕмӕ ӕфсӕддон хабар та уый хицӕнӕй. Ныр мах скъолатӕм фӕцӕуӕм алы бон дӕр, райсом дӕр Уӕлладжыры коммӕ цӕудзыстӕм, Алагирмӕ, зоналон центрмӕ хъуамӕ сывӕллӕттимӕ семинар сын аразӕм, начальная военная подготовка уый номыл. Мӕнӕ цы хӕцӕнгӕрзтыл уыд, уыдон ӕппӕты гыццыл цы сын февдисӕм, уый. Ис ма дзы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы хӕцӕнгӕрзтӕй архайдтой. Гыццыл фӕстӕдӕр нын сӕ ды дӕр бацамондзынӕ. Уыдон дӕр фӕласӕм, сывӕллӕттимӕ фӕныхас кӕнӕм. Фӕлӕ мах сывӕллӕтты хӕстмӕ нӕ цӕттӕ кӕнӕм. Уыцы центртӕ ифтонг сты ныртӕккӕ? Сбӕрӕг сӕ кодтам, уже бӕрӕг сты алы районы дӕр, кӕцы скъола, скъолатыл уыдзысты, уый нӕ? Бӕрӕг сты, мӕ мӕнӕ куыд зӕгъут, тир теттӕ уыдзӕн алы зональный центр дӕр уыдзӕни тир. Алы зональный центр дӕр уыдзӕн юнармейский класс, кӕцыты уыдзысты плакат, информационный, мӕ сывӕллӕттӕ куы материалон-техникон базӕ кӕй хонынц, уый дӕр ис. Ууыл архайӕм. Уыцы программӕйы, патриотикон воспитанийы программӕйы хцайы фӕрӕзтӕ ис, ӕмӕ йыл архайӕм, сӕ тыххӕй ныртӕккӕ балхӕнӕм уыцы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сӕ байуардзыстӕм районтӕм. Уже бӕрӕг сты. Чингуытӕ та? Чингуытӕ Йӕ рӕстӕджы уыдысты специалисттӕ кӕуыл бакуыстой, ахӕм чингуытӕ. Ныртӕккӕ та кӕм уыдзӕн Материалтӕ дзы уыдзӕни, уыдзӕн дзы материалтӕ наглядный. Ну, чингуытыл дӕр ӕркӕсын хъӕуы, ма чингуытӕ дӕр райсын хъӕуы. Алцӕуыл дӕр иу хатӕн не ххӕссӕм. Ой, ӕмбарын, фӕлӕ иугӕр нӕ размӕ хӕсы вӕрӕм хорз бацӕттӕ кӕнынӕн, уӕд уый бирӕвӕрсыг у. Материалон-техникон базӕ, противогазтӕ алкӕй фаг дӕр куыд уой, ОЗК-тӕ, хӕцӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй иу-дӕс лӕппуйы тир ӕрбадой. Хъомы раттӕм, балхӕнӕм афтӕмӕй. Полоса препятствий мӕнӕ ныттедтӕ уже алы район дӕр. Ацы аз хъомыс кӕнӕм алы зоналон центры дӕр. Уыцы полоса препятствий, стӕй фсадты спортивный городок. Кодтам, уый дӕр. Алы район дӕр фсадыл бафтыдтам, алы районмӕ дӕр йӕ бон у фсадмӕ бадзурынмӕ сӕм куы бахъӕуа се ххуыс, уӕд уыдон дӕр ӕрцӕудзысты, уыдон дӕр разы сты. Ныхасгонд стут, нӕ? О, уже ууыл дӕр архайдзысты. Закреплен сты. Цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕнӕм, иугӕр райдыдтам юноармеецты кой кӕнын, ӕвзонг армионтӕ, уӕд ӕрӕджы ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ уыдис Лагеры. Уым кадджын уавӕры сывӕллӕттӕ ард бахордтой ӕмӕ ныр систы ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ. Ӕмӕ куыд рауад уыцы мадзал ӕмӕ сӕм цӕмӕй цымыдисаг кӕсы сывӕллӕттӕм, уый базондзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Дыууын фарӕстӕм октябры 2015 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста бардзырд, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырдзауты змӕлд. Хъуамӕ ӕнгом куыстаиккой ӕфсӕддон хӕйттимӕ, ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттимӕ, денджызон ӕмӕ уӕлдӕфон флотимӕ. Гыццыл фӕстӕдӕр хъахъхъӕнынады министры уынаффӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзонг фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон ӕхсӕнадон змӕлд ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ. Абон Уӕрӕсейы Федерацийы сӕ нымӕц у 70 минмӕ ввахс. В наше время все они Йӕ бындуры ӕвӕрд ис кӕстӕр фӕлтӕры хъомыладон мадзӕлттӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты ӕргом куы нӕ аздахӕм фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ, уӕд фидӕны тынг ӕвзӕр уавӕрмӕ ӕрцӕудзыстӕм. Ӕвзонг ӕфсӕддонты фыццаджыдӕр ахуыр кӕнынц хӕцӕнгарзӕй архайын, фыццаг медицинон ӕххуыс раст кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сӕ ахуыр кӕнынц картӕимӕ кусын. Бахъуаджы рӕстӕг ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн хъуамӕ сӕ бон уа ветеранты ӕмӕ ӕххуысхъуаг адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууын, ӕвирхъау цауты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынмӕ дӕр цӕттӕ уӕвын. Ахуыр сӕ кӕнынц ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ алыхуызон ӕфсӕддон дӕсныйӕдты ахуыргӕнджытӕ. Ивгъуыд къуырийы ӕвзонг ӕфсӕддонты минӕвӕрттӕ абалц кодтой Алагирмӕ. Дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ард бахордтой, сӕ фыдыбӕстӕ кӕй уарздзысты ӕмӕ йӕ кӕй хъахъхъӕндзысты, уый тыххӕй. Сырххудты ӕмрӕнхъ кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрлӕууыдысты 30 сабийӕ фылдӕр. Ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн мадзал сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Тынг мын цӕуы ер, фӕлӕ тӕрсгӕ кӕнӕм иуылдӕр нӕ къласӕй. Ирыстон нӕ зӕрдӕты уыдзӕни. Нӕ хӕхты уарздзыстӕм, нӕ бинонтӕм хуыздӕр кӕсдзыстӕм. Мадзалы уазджытӕ уыдысты сӕрмагонд хайады сӕргълӕууӕг булкъон Хадаты Маирбег, тӕрхондоны уынаффӕтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон управленийы размӕбырсджыты къорды инструктор Торчынты Алик, дыккӕгӕм къӕпхӕны капитан Дзарасаты Аслан, Алагиры дыккӕгӕм скъолайы рауагъдон булкъон Владимир Мельницкий ӕмӕ ӕндӕр хайӕдты ӕмӕ службӕты минӕвӕрттӕ. Уыдон сын радзырдтой, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын куыд ахсджиаг у, базонгӕ сӕ кодтой сӕ размӕ цы хӕстӕ ис, уыдонимӕ. Дыгуры Тамерлан йӕхӕдӕг дӕр ӕрыгонӕй бахордта арт ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ цард ӕнгом баст у ӕфсадимӕ. Зоны йӕ, кусгӕйӕ, ӕвзонг ӕфсад кӕстӕртӕн цы пайда фӕуыдзӕн, уый. Сывӕллӕтты зӕрдӕргъӕвддзинадмӕ кӕсгӕйӕ мӕхи ӕрхъуыды кӕнын, мӕнӕн цы пайда ӕрхаста ацы куыст, уый абарӕн ницӕимӕ ис. Дарддӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндонмӕ ахуыр кӕнынмӕ чи ацӕуа, уыдонӕн ма сӕ фӕлварӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕм бафтаудзысты цалдӕр баллы, куыд ӕвзонг армионтӕн, афтӕ. Фӕлӕ кӕд сӕ цард ӕфсадимӕ не сбӕттой, уӕддӕр цы зонындзинӕдтӕ райсдзысты, уыдон сын пайда уыдзысты. Саулаты Дзерассӕ, Дедегкаты Маирбег, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Чи зоны, ма институты фӕстӕ дӕр. Раздӕрау ныхас кӕнӕм райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинадыл ӕмӕ цалынмӕ рекламӕ уыд, уӕдмӕ нӕ уазджытимӕ рауад ахсджиаг ныхас. Ныр дӕр ма нӕ мынӕг кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ Хъазыбеджы афӕрсынӕн. Хъазыбег, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загътай, ома адӕймаг хъуамӕ алцӕмӕ дӕр уа цӕттӕ. Уӕлдайдӕр сымах фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕр, хӕсты фӕстӕ чи схъомыл и, уыдоны афтӕ хъомыл кодтой, ома нӕлгоймаг хъуамӕ уа хъахъхъӕнӕг ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕг дӕр йӕ бон уа йӕ фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнын. Уымӕ гӕсгӕ мӕм мӕ фарста, ныртӕккӕ цы уавӕры стӕм, геополитикон уавӕрмӕ дӕр куы ркӕсӕм, уӕд ныртӕккӕ нӕ хӕс цавӕр у? Хъахъхъӕнджыты схъомыл кӕнын ӕви фыдбылыз ма руадзын? Иу ӕмӕ иу ӕмӕ иннӕ дӕр хъуамӕ ахсджиаг уӕм. Уый дӕр ӕмбары, фӕлӕ дзы уӕддӕр фыццагдӕр дзы кӕцы у, фыццаг рад? Уӕдӕ фыццаг, фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕхи чи хъахъхъӕна, уыцы адӕм хъӕуы цӕттӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ мах лӕбургӕ никӕмӕ кӕнӕм. Уӕрӕсе дӕр, Ирыстон дӕр, фӕлӕ махмӕ ма цӕут ӕмӕ мах ма хъыгдарут. Ӕмӕ цӕттӕ куыд уӕм, афтӕ, афтӕмӕй цӕттӕ кӕнын хъӕуы адӕм, уӕдӕ куыд. Цӕттӕ куыд уӕм, афтӕ. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиагдӕр хъуыддаг у. Ома сӕ адих кӕнӕн ис. Махӕн нӕ хӕс у хъахъхъӕнджыты схъомыл кӕнын, йе политиктӕ та хъуамӕ ууыл архайой, цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа, нӕ? Ӕмӕ йой ма руадзын. Политиктӕ архайӕт, уӕдӕ фыдбылыз ма ӕрцӕуӕд. Фӕлӕ куы рцӕуа, уӕд хъуамӕ мах дӕр цӕттӕ уӕм. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Ахӕм фарста ма ӕрдӕбон дӕр ыл райдыдтам ныхас кӕнын, цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ. Ӕз куы ахуыр кодтон ӕмӕ ма мӕ фӕстӕ хистӕркъласонтӕ махӕн райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ лӕвӕрдтой раздӕры ӕфсӕддонтӕ. Ӕфсӕддон ӕмӕ хӕстон адӕм. Иугӕр ныртӕккӕ хӕстӕгдӕр цалдӕр азы уыцы хъуыддаг сног уыдзӕн, уӕд ныртӕккӕ та ахуыргӕнджытӕ чи уыдзысты? Ӕфсӕддонты, ацӕргӕ ӕфсӕддонты бафӕнддзӕн скъоламӕ цӕуын кусынмӕ? Уый дӕр ӕнцон хынцинаг хабар нӕу, уымӕн ӕмӕ ахуыр чи кӕндзӕн, уыдон дӕр хъӕуы ӕвзарын хъӕуы сӕ ӕркӕсын сӕм хъӕуы. Ер ӕфсадӕй чи рбацыди ӕмӕ алчидӕр дзы ахӕм мӕнӕ цӕттӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ чи зоны, уыцы хъуыддӕгтӕ ахӕмтӕ дзы бирӕ нӕй. Ӕмӕ дзы ер дӕсӕй куы райсӕм, дӕсӕй уӕд дзы иу дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы уыдзӕн ахӕмтӕ, чи куыстой. Мӕнӕ пехотинцы, вот, афтӕ общевойсковики. Уымӕн ӕмӕ уӕлӕ ма баксут ам хӕцӕнгарз автоматӕй райдай ӕмӕ сывӕллоны цӕмӕ скъоладзау ахуырӕй цӕмӕ хъӕуы, цӕмӕй ахуыр кӕндзӕн, ӕхсынӕй хъӕудзӕн йедӕй уыцы иууылдӕрӕй йӕ материальный, материальный, куыдӕй зӕгъынц, материальный часть уый дӕр зонын хъӕудзӕн. Стӕй уӕд мӕнӕ фӕцӕфтӕ уӕд медицинон йедтӕ бахъӕудзӕн, стӕй уӕд алцыдӕр, алцыдӕр зӕхх къахын дӕр дӕ бахъӕудзӕн. Ныртӕккӕ ахӕм хӕст у, ӕмӕ зӕхх куы нӕ къахай, зӕхх дӕхицӕн бынат куы нӕ скӕнай, зӕххы белӕй куы нӕ скъахай, уӕд дӕ хабӕрттӕ уыдзысты. Раздӕр дӕр афтӕ уыди. Мӕ цӕрӕнбон къахын хъӕуы. Уӕдӕ мӕ уыдон дӕр ӕмӕ уыцы хабӕртты адӕймаг хъуамӕ хорз зона. Ер мӕнӕ нӕ университеты ныртӕккӕ йӕ кафедрӕ бакодтой. Ӕмӕ уым цӕуын цӕттӕ кӕнынц ахӕмтӕ, ӕмӕ чи уже ӕфсӕддон бамбардзӕн ӕмӕ йӕ зондзысты. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдонимӕ дӕр баныхас кӕнын хъӕуы, ӕмӕ кӕд уыдонӕй, мӕнӕ ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ уыдон ӕрыгонӕй куы райдайой уыцы куыст кӕнын, уӕд чи зоны, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр раст уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ йе мӕ хуызӕн зӕрӕдтӕ куы рбацӕуой иу у, фӕлӕ мӕнӕ ӕрыгон лӕппу куы рбацӕуа ӕмӕ йӕхӕдӕг йе ккойыл автомат куы сиса ӕмӕ зӕгъа, за мной вперед ӕмӕ лидзгӕ, лидзгӕ. Йӕхи дӕнцӕгӕй цӕттӕ уӕдӕ, уӕдӕ йӕхӕдӕг дӕр цӕттӕ кӕндзӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр цӕттӕ кӕндзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ис ахъуыдиаг фарста ахӕм дӕр Аслӕнбег ӕмӕ Эльбрус ӕвӕццӕгӕн фылдӕр сымахмӕ ныртӕккӕ. Ӕрдӕбон мах кӕй кой кодтам, уыдон фылдӕр ацӕргӕ адӕм сты, нӕ фӕлтӕрджын ӕфсӕддонтӕ чи сты, уый. О, ӕфсӕддон кафедрӕты кусынц ӕрыгон лӕппутӕ, фӕлӕ уыдоны фӕлтӕрддзинад нырма ӕвӕццӕгӕн уыйбӕрц нӕу, фылдӕр теорийӕ зонынц ӕмӕ ӕфсӕддон ахуыртӕй. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ис фӕлтӕрдджын ӕфсӕддон, рацыдис пенсимӕ кӕнӕ ӕфсадӕй ацыди, нал службӕ кӕны, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ сразы уыдзысты скъолайы кусынмӕ, ӕви сын ӕнцондӕр уыдзӕн исты хъахъхъӕнӕн агентадмӕ ацӕуын, ӕндӕр куыстыл ныллӕууын? Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, ома сусӕггаг нӕу скъолаты ахуыргӕнджыты уавӕр? Скъолайы абонджын кусӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕдӕн гыццыл сӕ дисциплинӕмӕ ӕркӕсын хъӕудзӕни ӕмӕ Иосы ӕфсӕддон адӕм, уыдонӕй хуыздӕрӕй ничи сӕвӕрдзӕн йӕ бынаты. Уыдон уже федтой царды бирӕ цыдӕртӕ ӕмӕ фӕсивӕдимӕ куы аныхас кӕной, уӕд фӕсивӕд уже дӕнцӕгӕн, уый сын дӕнцӕн куы уа, уыцы ӕфсӕддон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл сӕхи ӕндӕр куыддӕр ӕвдисдзысты. Зӕй мӕнӕ зӕгъдзынӕн, мӕ бабуй фсымӕр Иосы урочытӕ лӕвӕрдта, ӕмӕ уый скъоламӕ куы ӕрбацыди, уӕд-иу фӕсивӕд стройы слӕудысты, смирнӕй лӕудысты, ӕфсӕрмы дзы кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕфсӕддон кары адӕм куы уой, Уӕд уыдонӕй дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕрмы тынгдӕр кӕндзысты. Стӕй уый скъола ӕнӕ нӕлгоймӕгтӕй аззади. Нӕлгоймаг ахуыргӕнӕг дзы нӕ уыди, ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕзындис, уымӕн ӕмӕ сылгоймаг сылгоймаг у, ӕмӕ йӕ бон уыйбӕрц тох кӕнын ӕмӕ карз уӕвын дӕр нӕу. Разы стут мемӕ? Разы дӕн, разы дӕн. Мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр зӕгъдзынӕн, фӕкӕнӕм Эльбруситӕ дӕр фӕкӕнынц, горец балцырдӕбон нӕй загътат, ноджыдӕр ма мидхъуыддӕгтимӕ дӕр фӕкӕнӕм патриот лагер. Ма йом дӕр фӕхонӕм фсадӕй. Ӕмӕ ӕрбахонӕм сывӕллӕтты, фӕсивӕд, кӕцытӕ сӕхи ӕвзӕр бавдыстой царды ӕмӕ комисситы чи лӕууынц, уыдоны. Ну, фыдаг лӕппутӕ вӕййынц, фӕлӕ ӕфсӕддон семӕ кусын куы байдайы, уӕд сӕ аивынц. Уже хъусын дӕр байдайынц, уже сӕм сӕ дисциплинӕ дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕфсӕддон адӕм ма хуыздӕр хъусынц, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Куы расидти Паддзахадон Думӕйы дӕр куы рацыди ныхас ацы уынаффӕйыл, ома ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ сног кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд сайттӕй иуыл райдыдтой хъӕлӕс кӕнын, ома хъӕуы сног кӕнын ӕви нӕ хъӕуы. Ӕмӕ нын сӕ ныртӕккӕ равдисдзысты. Ӕмӕ мӕмӕ дӕр диссаг фӕкасти, иуырдыгӕй дзурӕм, о, хъуамӕ ӕфсӕддонты хъомыл кӕнӕм, лӕппу хъуамӕ цӕттӕ уа алцӕмӕ дӕр. Фӕлӕ бӕлвырддӕр куы ркӕсӕм, уӕд адӕмы фылдӕр хайы нӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ сног кӕнӕм, уый тыххӕй. Цӕмӕн, уый дӕр иуӕй-иутӕ ӕмбарын кӕнынц, ома ОБЖ дӕр фаг у, цардыуаджы зонындзинӕдтӕ куы райсай, уый. Иннӕрдыгӕй та, ома ныртӕккӕ сабыр дуджы цӕрӕм ӕмӕ сывӕллӕтты хӕцӕнгарзимӕ хӕцӕнгарзимӕ архайыныл цӕмӕн ахуыр кӕнӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Чидӕртӕ-чидӕртӕ ма-иу афтӕ дӕр дзырдтой, ома суанг уӕллаг бӕрнон кусджытӕй дӕр бирӕтӕ уыимӕ разы не сты. Уымӕ гӕсгӕ сымахмӕ фарста. Сымах куыд фӕнд кӕнут, ОБЖ кӕй хонынц, ома цардыуаджы цӕттӕдзинады уроктӕ амонын, зӕгъӕм, фарӕстӕм къласмӕ, стӕй дӕсӕм иуӕндӕсӕм кълӕсты та ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ. Афтӕ раст уӕм барын? Афтӕ. Ӕмӕ иугӕр цардыуаджы цӕттӕдзинады урочыты дӕр ис хайад хӕцӕнгарзимӕ архайыныл, уӕд уым та куыд кӕнӕм, Эльбрус? Хӕцӕнгарз ну, сывӕллонӕй йӕ сабибонтӕй зонынӕй ма, ну, ма йӕ хъуамӕ зона, фӕлӕ гыццыл йӕ карыл Йӕ кармӕ куыд хистӕр кӕна, афтӕ, куыд хистӕр кӕна, афтӕ хъуамӕ сабыргай райдайа ахуыр кӕнын. Цӕмӕй ӕмбара, хсгӕ кӕцӕй кӕны. Цы йын кӕнын хъӕуы, ну, мыййаг дын искӕм куы фӕкъуылымпы уа ӕви ноджы цыдӕр. Иу хатт ма зӕгъдзыстӕм, мах сӕ хӕстмӕ нӕ цӕттӕ кӕнӕм. Мах сӕ ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй сӕ фыдыбӕстӕ хъахъхъӕной. Ёз хъуыдымӕ фехъусын фӕндыди. Ома сӕ хӕстмӕ нӕ архайдтой? Нӕ сӕ цӕттӕ кӕнӕм мах хӕстмӕ, фӕлӕ цӕмӕй бахъахъхъӕныны хъом уой. Хорз. Куыд ӕй уынын, афтӕмӕй ды дӕр ӕрбахастай хӕцӕнгарзы цалдӕр хуызты ӕмӕ ма нын сӕ бацамон дӕ хорзӕхӕй. Ӕрбахӕстӕг сӕм у. Ӕмӕ цалынмӕ цӕуай, уӕд мӕнӕн уый дӕр бамбарын кӕн. Сывӕллӕттӕ лагертӕм куы рбацӕуынц, уӕд нырма хӕрзчысыл сывӕллӕттӕ вӕййынц. Хӕцӕнгарзимӕ куы фӕархайынц, уӕд сӕм цымыдисагдӕр цы фӕкӕсы? Сӕ базонын ӕви семӕ архайын? Архайын, фылдӕр архайын. Фӕлӕ архайын куы райдайынц, Мах дӕр ууыл кусӕм ӕмӕ сӕ фыццаг хъуамӕ базоной, цӕимӕ архайынц. Ӕмӕ архайын дӕ бон алцӕимӕ дӕр уа, фӕлӕ куы нӕ зонай, куыд архайын хъӕуы ӕмӕ Ӕдасдзинады домӕнтӕ дӕр, нӕ? Уӕд фыдбылыз ракӕндзӕн сывӕллон. Ныртӕккӕ кӕй ӕрбахастай, абон кӕй ӕрбахастай, уыцы хӕцӕнгарз ис ӕфсӕддон армийы? Уӕрӕсейы Алкӕцы дӕр дзы нал баззад, зӕгъӕм мӕнӕ ацы автомат. Мӕнӕн дӕр сӕ бацамоныс, дӕр сӕ се ппӕт нӕ зонын. Та йӕ куыд зонынц, автомат Калашникова 74. Ӕмӕ Афганистаны хӕсты дӕр уыди, ӕмӕ кӕмдӕрты ма и ныр ахӕм хъӕдын приклад ӕмӕ йӕ цивил дӕр хъӕдӕй арӕзт. Фӕлӕ ныр ӕфсады ныр ӕфсады сӕ фылдӕр ис. Ай дӕр у автомат Калашникова 74, модернизированный. Ӕмӕ уже пластик, рӕуӕгдӕр у ӕмӕ складной, йӕ прикладом балых кӕнын. Ереш куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй-иу нӕ скъолайы дӕр фӕлвӕрдтой, ома нӕмыг цал нӕмыджы дзы, 60 нӕмыджы дзы дӕр дзы хъуамӕ бацӕуа, нӕ? 10 20. Йодон рӕстӕгмӕ сифтонг Мах дӕр скъолатӕм уыцы нӕмгуытӕ фӕласӕм, уыдон дӕр уыцы магазинты уыцы нӕмгуытӕ. Спартакиадӕйы та фӕкусынц, может. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, дӕ бон цас рӕстӕгмӕ, уым бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ уыди, нӕ минутырдӕгмӕ, кӕд ма хъуыды кӕнын уӕд. Бирӕ у. Минутӕ? Цал, Минутырдӕг, минутырдӕг. Минутырдӕг у 30 секунды, нӕ? 30 секунд. Хъуамӕ равзара, райхалай ӕмӕ сымбыл кӕнай фӕстӕмӕ. Автомат. Скӕндзынӕн ын уый равдисын у дӕ бон? Рӕстӕгмӕ ӕви нӕуи? Ныртӕккӕ, бафӕлварӕм ӕй. Мах лӕппутӕ та нӕуи кӕй фӕахуыр кӕнӕм, 80 секундмӕ дӕр ӕй райхалынц ме стымбыл кӕнынц. Ома, дӕуӕн у дӕ бон ныртӕккӕ равдисын уый рӕстӕгмӕ? Ернӕм-иу чызги, уый та уый цъынцӕстӕй райхӕлдта. Чызг цъынцӕстытӕй? Цъынцӕстӕй райхӕлдта ӕмӕ сӕмбырд кодта. Мах дӕр нӕхиуӕтты фӕахуыр кӕнӕм, стъол сӕн ахуыр кӕнӕм. Кӕнӕ зӕххыл бадгӕйӕ, кӕнӕ хуысгӕйӕ, кӕнӕ зӕххыл ӕмӕ исты хъуыддаг куы рцӕуа, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ исты хӕст ӕрцыди, стӕфтӕ дзы нӕй. Уый ӕмбарын, фӕлӕ мах тӕккӕ студийы уавӕрты стӕм, ӕмӕ дӕуӕн ӕнцондӕр уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ спартакиадӕты ӕмӕ скъолаты фӕсивӕд цы автомат Цӕй уӕдӕ мах рӕстӕгмӕ кӕсӕм ӕмӕ дын дӕттӕм минутырдӕг. Ӕркӕд уыдзӕни спартакиадӕ? Апрель. Иннӕмӕй. Иннӕмӕй райдайдзӕн, нӕ? Уымӕ раздӕр Зарница теттеу нау диернал Зарница. Зарница аразы. Ваижан ома райхал райхал. Фӕлварӕм ӕй? Фӕлварӕм ӕй. Табуафси. А, давай. Рӕстӕг фӕцу. Засек. Фӕстӕмӕ дӕр ма ӕмбырд кӕнын хъӕудзӕн. Фӕстӕмӕ райдтам. Шомпол. 35 секунд. Рауадис. 33 секундмӕ сӕххӕст кодта. Фӕлӕ уый ӕмбарынӕй у бынтон хорз уавӕртӕ дӕр чи зоны не сты. Бузныг дын, кӕд нын сӕ равдыстай, уый тыххӕй. Стӕй ма ахӕм фарст. Ныртӕккӕ сывӕллӕттимӕ куы фӕкусут, уӕд сӕм мӕнӕ нӕ цуры чи ис, кӕй уынӕм, уыцы хӕцӕнгарз аласут ӕви ма ӕндӕр хуызтӕ дӕр? Ӕрмӕст адон нӕ иу ӕртӕ хатт фылдӕр аласӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цы хӕцӕнгӕрзтӕй хӕцыдысты, суанг уыдонӕй райдай, Советон Цӕдисы хӕцӕнгӕрзтӕ, немыцы хӕцӕнгӕрзтӕ, куыд автоматтӕ, афтӕ сӕ пистолеттӕ дӕр, гранаттӕ, каскӕтӕ. Семӕ нын ис нӕхи передвижной музей, кӕцы ис хайад «Битва за Кавказ». Мӕ дзы цы дзаумӕттӕй уыдон, чи зӕххы бынӕй ист сты, цыдӕр балхӕдтам, алцыдӕр. Фӕлӕ йӕ цымыдис цы у, музейтӕм сывӕллон куы ӕрбацӕуӕд витринӕйы фӕстӕ фӕвны, йӕ бон нӕу бавналын ӕви ноджы цыдӕр. Ам та йӕ бон у цыдӕр йӕ къухтӕм дӕр райсын, йӕ къам дӕр сисын, цыдӕр йӕ уӕлӕ скӕнын дӕр. Уыцы бартӕ сын дӕттӕм. Хорз. Бузныг. Ӕрбад. Цӕмӕй ма фӕрсинаг дӕн, мӕнӕ хӕцӕнгарз уынӕм ӕмӕ йӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг райдыдтай дзурын. Ома, советон рӕстӕджы хӕцӕнгарз, Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕг чи уыди, уый. Фӕлӕ рӕстӕг размӕ куыд цӕуы, афтӕ фӕзынынц хӕцӕнгарзы ног хуызтӕ дӕр. Нырыккон хӕцӕнгӕрзтимӕ сӕ зонгӕ кӕндзыстӕм Хъазбег. Сывӕллӕтты сымах дӕр кусдзыстут сывӕллӕттимӕ. Хӕцӕнгӕрзтӕ дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны, куыд хӕстон ӕмӕ ӕфсӕддон адӕймаг. Ног, ног хӕцӕнгӕрзтӕ уыдон кӕд уавӕр уыдзӕн, уӕд ӕфсӕдты нӕхи ӕфсӕддӕттимӕ баныхас кӕнын хъӕуы, уыдонмӕ райсын хъӕуы ног хӕцӕнгарз хъуамӕ феной ӕмӕ йӕ зоной. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ацы хӕцӕнгӕрзтӕ чи сты, уыдонӕн, уыдонӕн, уыдон сты Сӕ бындур, нӕ? Бындур, бындур, бындур. Ӕрмӕст мӕнӕ цыдӕртӕ дзы аивынц, ӕвӕрынц мӕнӕ дзы ис гӕнӕн ӕмӕ хсӕвгон цӕмӕй уына, ахӕм йӕ дзы бавӕрынц прицел, стӕй вот цыдӕртӕ ахӕмтӕ. Фӕлӕ йӕ бындур чи у, автомат Калашников у йӕ сӕйрагдӕр. Ме куы зона, вот ӕфсадмӕ куы ацӕудзӕн, уӕд ӕй уайтагъддӕр ацараздзӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ ӕй сахуыр кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, Калашников ахӕм йӕ хӕцӕнгарз сарӕзта, кӕцы ӕнустӕм. Ӕнустӕм ма бирӕ-бирӕ ма фӕлӕудзӕн. Махӕй мӕнӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы винтовка Мосина. Фӕлӕ суанг фыццаг ӕппӕты хӕст куы уыди Первая мировая война, уӕд ма хъуыды кӕнут, нӕ стӕй уӕд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕст, уӕд это трехлинейка афтӕ кӕй хонынц. Уыдон ма, уыдон ма баззадысты, уӕлӕ ма скълӕдтӕ ис ӕмӕ мӕнӕ-иу йедтӕ снайпертӕн куы дӕттынц, уӕд куы нӕ фӕкӕны, уӕд уыдоны-иу рахӕссынц ӕмӕ уыдонӕй ӕхсынц. Уыдонӕй Уӕдӕ Уӕд ӕртӕ километры цӕвӕм адӕймагӕн фӕлдахы, цы дӕ дзурут? Ахӕм тыхджын. Ома цӕстӕй хорз куы уай, уӕд дӕ бон цӕмӕй фӕнды дӕр уарӕхсын. Йӕ сӕвӕрынц оптический прицел ӕмӕ хсӕвгон дӕр цӕмӕй уына, ахӕм дӕр дзы йедтӕ прицел сӕвӕрынц ӕмӕ тынг дзӕбӕх хсынц ӕмӕ тынг дзӕбӕх кусынц. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр афтӕ райдыдта дзурын лӕппутӕ, ома центртӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм, цӕлхдуртимӕ фӕндаг дӕр скӕндзыстӕм, ома полоса препятствий кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ ма нӕхи уроктӕй дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм, хӕцӕнгарзы кой кӕнӕм, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай сывӕллӕтты цӕмӕй фӕлвӕрдтой, цӕмӕй гранат йӕ бон дардмӕ фехсын уа, цӕмӕй гӕпп кӕнын, агӕпп кӕнын бахъуаджы сахат йӕ бон уа, цӕмӕй йӕхицӕн акъопдӕрӕй не схондзынӕн, фӕлӕ дзыхъхъ нӕ, йӕхи кӕм бамбӕхса, ахӕм мах дӕр сӕ къахтам, цӕмӕй рӕстӕгмӕ уый дӕр йӕ бон скъахын уа. Ныртӕккӕ ахӕм фӕлварӕнтӕ дӕр уыдзысты. Уыдоныл кусӕм мах дӕр. Мӕ уыцы цӕлхдуртыл фӕндагыл гранат дӕр ӕхсдзысты, быргӕ дӕр кӕндзысты, стӕй уыцы дзыхъхъыты дӕр къахдзысты ӕмӕ гӕппытӕ дӕр кӕндзысты. Махӕн ма иу цыдӕртӕ дӕр бандзӕрстой, цӕмӕй арты сӕрты агӕпп кӕнӕм. Йе рбандзары, уый схины мӕнӕ. Афтӕ вӕййы сымахӕн дӕр? Дымовая шашка сӕтхӕйо бандзары ахӕм Ома ныртӕккӕ нӕ ныхасы сӕр ууыл у ӕмӕ иузӕрдион стӕм, нӕ? Хуымӕтӕджы йӕ нӕ бафарстон программӕйы райдиан. Мах ног кӕнӕм ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ, фӕлӕ советон рӕстӕджы куыд уыди, цы хорз фӕтк ныффидар уыцы рӕстӕг, уый хуызӕн. Аслан, афтӕ у? Сымах Хуыздӕр дзы цы уыди Советон Цӕдисы урочыты, уыдон ӕрхъӕуы райсын мах абон ӕмӕ йӕ ӕмӕ сӕ сфидар кӕнӕм. Мӕнӕ хӕстон адӕймаг цы сты? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ГТО, уыдоныл бакусын хъӕудзӕни. Дыккаджыдӕр, сӕ тыхӕй зоной, цавӕр хӕцӕнгарзи куыд ӕмӕ куыд архайын хъӕуы. Ӕртыккаджы, цӕй тыххӕй мӕнӕ полоса препятствийтӕ ӕмӕ алы дзинӕдтӕ мӕнӕ гӕпп кӕнын куыд сӕ бон куыд фӕразой, бырын сӕ бон куыд уа, теоретический подготовка, афтӕ зӕгъон, сӕ тыххӕй ӕмбарой, цӕмӕ хъӕуы, кӕмӕй скӕндзыстӕм. Топонимикон цӕттӕдзинад. Ӕз куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ уыди уыцы элементтӕ ма нын баззадысты. Мӕ фыццаджыдӕр мӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон мын уыди, куы зыдтон уыцы хабӕрттӕ. Ме хохтеттӕм каздыстӕм, мӕнӕ зӕрницӕ тетты. Ӕвӕццӕгӕн цалдӕр боны-иу точно цыдис Зарницӕ, нӕ? Ӕрдӕр вӕййы, фӕлӕ гыццыл адӕм дзы вӕййы. Мӕн фӕнды сӕ тыххӕй тынг ну, тыхджындӕрӕй тыхджындӕр кӕна, парахат кӕнын хъӕуы уыцы куыст дӕр. Дарддӕр центр кӕнынц спартакиада до призывной молодежи. Уым дӕр сӕхи рӕсугъд бавдисынц, хъаруджындӕр чи свӕййы, уый дарддӕр арвитӕм Уӕрӕсемӕ. Ӕр фарон нӕ рауади низы тыххӕй, фӕлӕ уый размӕ хо арвыстам ӕрдойнӕгтӕ нӕ уыдысты, нӕ? Ӕз ма куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй махӕн амыдтой самбойы цавӕрдӕр приемтӕ, нӕ? О, цӕмӕй бахъуаджы сахат хӕцӕнгарз дӕм нӕй, зӕгъгӕ, уӕд дӕ бон уа дӕ бон дӕхи бахъахъхъӕнын. Ныр уый дӕр уыдзӕни? Уымӕн дӕр, уымӕн дӕр бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Адӕм хъӕуы. Адӕм, о, адӕм дзы хъӕуы. Ӕмӕ та уый сӕйраг фарста, мӕнмӕ гӕсгӕ. Программӕйыл кусӕм, фӕлӕ ӕххӕстгӕнджытӕ чи уыдзысты? Центртӕ ис, уый хорз у. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ, чи зоны, рӕдийын, фӕлтӕрдджын адӕймаг куыд бацамондзӕн ӕмӕ равдисдзӕн, афтӕ ӕрыгон адӕймаг нӕ сарӕхсдзӕн. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Хъазбег? Тынг раст у, тынг раст, уымӕн ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ куы райдайӕм нымайын ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынмӕ ахуыр сӕ кӕнын куы райдайӕм скъоладзауты, уӕд бӕргӕ сын хъӕуы арӕхстджын адӕймаг. Ӕрыгон лӕппуйӕ чи зоны ӕмӕ нӕ зондзӕн, фӕлӕ азты мидӕг чи фӕкуыста, мӕнӕ куыд зӕгъынц, тренер, тренер, ахуыргонд адӕймаг. Ӕмӕ уыдон, уыдон дӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ерӕй тӕккӕ загътат, автоматыл дӕр уымӕн дӕр кард ис, ӕмӕ баиу кӕнынц. Уый дӕр уыимӕ дӕр архайын хъӕуы. Мӕ куыд, куыд хъӕуы архайын, куыд хъӕуы цӕвын, дӕу куы цӕвой, уӕд хъуамӕ куыд архайай, цӕмӕй дӕ ма фӕцӕф кӕна. Уыдонӕн, уыдонӕн дӕр алцыдӕр чингуыты фыст сты иууылдӕр. Иууылдӕр сты, уӕлӕ ӕфсӕддон уставты мидӕг уыдон сты. Ӕз кӕд ахуыргӕнӕг дӕн, уӕд хъуамӕ ӕз мӕхӕдӕг сахуыр кӕнон, стӕй та уӕд уыдонӕн, уыдон радтон скъоладзаутӕн, кӕй ахуыр кӕнын. Уыдоныл адӕймаг йӕхӕдӕг цӕттӕ куы нӕ вӕййы ахӕм хабӕрттӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕр уыдзӕн. Кӕсут, афтӕмӕй рабӕрӕг сты дыууӕ ахсджиаг бакусинаг фарстайы, нӕ, Аслӕнбег? Фыццаджыдӕр, чи амондзӕн уыцы предметтӕ, ӕмӕ ӕрдӕбон куыд афарстон, афтӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг уыдзӕн. Нӕлгоймӕгты скъолаты кусын нӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр мызд гыццыл у, нӕлгоймаг та бинонтӕ дарӕг у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ уыцы дыууӕ сӕйрагдӕр фарстайыл нӕ бакусӕм, уӕдмӕ дарддӕр стыр къахдзӕфтӕ нӕ акӕндзыстӕм. Уый мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕнӕуи та сымахӕн, ӕвӕццӕгӕн, сымах фендджындӕр стут, хуыздӕр зонут уыцы уавӕртӕ. Фӕлӕ куыд ахуыргӕнӕг, уый мӕхӕдӕг дӕр уын амонын. Сымахӕн та, Эльбрус, мӕ цӕст цы уарзы ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, хорз кусут фӕсивӕдимӕ, ӕгайтма уӕ алыфарс ӕрӕмбырд кӕнут, цымыдис чи кӕны, гыццыл ӕвзӕр фӕндагыл чи азди, фыдуаг митӕ чи кӕны, уыцы фӕсивӕд. Уыдоны ӕрбангом кӕнут ӕмӕ сын амонут. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ та ногӕй иу центр цыфӕнды зоналон центртӕ куы байгом кӕнат, уӕддӕр фаг нӕу. Нӕу. Фӕлӕ цӕмӕйдӕр райдайын хъӕуы. Ӕмӕ уый хорз у, уый хорз у. Ӕз уын нӕ зӕгъын, хорз райдайӕн сывӕрдтат, хорз къӕпхӕнтӕ сывӕрдтат ӕмӕ сыл цӕут. Фӕлӕ рабӕрӕг кодтам, фарстатыл куы нӕ дзурай, уӕд сын сӕ бакусинаг фарстатӕ нӕ базондзынӕ. Ныр та ӕмбырд стӕм, аныхас кодтам ӕмӕ сӕ рабӕрӕг кодтам. Ӕмӕ ӕртӕ сӕйраг фарстайы рабӕрӕг кодтам, дарддӕр та сыл иумӕйагӕй кусдзыстӕм. Кусын хъӕудзӕни. Сымахӕн бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нын кӕй радзырдтат ацы ногдзинӕдты тыххӕй, уый. Бузныг, Хъазыбег, дӕуӕн, дӕ фӕлтӕрддзинад кӕй нӕ бавгъау кодтай. Лӕппутӕ, сымахӕн та уӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ууыл изӕры рад фӕци, фембӕлдзыстӕм та радон хатт ӕмӕ та ногӕй ныхас кӕндзыстӕм ахсджиаг ӕмӕ цымыдисаг фарстатыл.